တို့လည်း အပြစ်တင်လို့ မရဘူးဗျာ။ သူတို့ အရင်တုန်းက မင်းတို့ တစ်နေ့ နိုင်ငံသားဖြစ်မှာပါဆိုတော့ white card ပေးခဲ့တယ်။ အဲဒီတုန်းက သုံးခေါက် ချုပ်ကိုင်ထားတဲ့ လူတွေကလည်း သူတို့ မှတ်ပုံတင်ရပြီးသားဟာကို ပြန်အပ်ပြီးတော့ white card လေးနဲ့ စောင့်ခဲ့ပေမဲ့လည်း သူတို့ နောက်ဆုံးကျတော့ white card တွေ လုံးဝ ဖျက်ခံလိုက်ရတယ်။ ခုန ARSA ဖျက်တယ်ဆိုတာ အဲဒီတစ်ခု ပါတာပေါ့။ 15 မှာ သူတို့က white card လည်း ဖျက်တယ်၊ မဲလည်း မပေးဆိုတော့ သူတို့မှာ ဘာအခွင့်အရေးမှ မကျန်တော့ဘူး။ ဒီလိုမျိုး ကျွန်တော် ဖြစ်တော့ အဲ့တော့ ဒီလို လုပ်ငန်းစဉ်တစ်ခု ရှိရမယ်။ အဲ့မှာ ပြဿနာက ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ စကားလုံးကို လက်ခံမလား လက်မခံဘူး။ ကျွန်တော် ဒီတစ်ချိန်တုန်းက ရိုဟင်ဂျာဆိုတဲ့ စကားလုံးကို ကျွန်တော် လက်မခံခဲ့ဘူး။ သို့သော် နိုင်ငံတကာ အခြေအနေ၊ ပြည်တွင်း အခြေအနေ ပြောင်းသွားရင် ကျွန်တော် ဒီ ဒါကို လက်ခံရမယ်။ ဒါမှမဟုတ် ကျွန်တော် 2017 အောက်တိုဘာနေ့က ကျွန်တော် စာတမ်းတစ်စောင် ရေးခဲ့တယ်။ လူမျိုးတစ်မျိုးမှာ သူ့နာမည်ကို သူ ခေါ်ပိုင်ခွင့်ရှိတယ်ဆိုတဲ့ မူကို လက်ခံလို့ရှိရင် ရိုဟင်ဂျာကို လူမျိုးတစ်မျိုးရဲ့ နာမည် ဂေါ်ရခါး တရုတ်လိုမျိုး ကျွန်တော် လက်ခံလိုက်။ သို့သော် တိုင်းရင်းသား အမည်နဲ့တော့ လက်မခံဘူး။ နိုင်ငံသားဖြစ်သင့်သူသည် နိုင်ငံသားဖြစ်မယ်။ ဒါက ရှင်းရှင်းလေးပဲ။ 48 ခုနှစ် မတိုင်ခင် နေ မျိုးဆက်လိုက် နေခဲ့ရင် နိုင်ငံသားဖြစ်မယ်။ ဒါကို ကျွန်တော် လက်ခံတယ်။ ဒီဟာတော့ ကျွန်တော်ရဲ့ အယူအဆပေါ့။ ဒါကြောင့်လည်း ကျွန်တော် အခုချိန်မှာ ကျွန်တော် ရိုဟင်ဂျာလည်း သုံးတာ Manúice hoódde hondilla, hoódde biyadana óilde hoódde manúic okultú aníyore, ekule aní, gosí loiyore ítarare e decóitta banonnan. Manúic okultú mani, ziín Rohingya ókkol refugee óiye, ítarare wafes aníyore e decóitta banaibálla bóliyore, hókumot de asé, mozbut ekkán kaimare mani, mozbut ekkán kanun goríyore, tarare inquiry gorí, tarare hoódde e decóitta banaibar uggúa kanun banai don sa. Ibá hoódde. Hoódde kella hoódde, ítarare hoódde hosúr di no farir. Ítarattú age hoódde, kissú maincóttu amyotha mappoding accíl. Amyotha mappoding hoódde loiyore ítarare white card diya giyé, yai card diya giyé, mani ítarare decóitta banaibálla bóliyore. Héndilla kissú manúic eçé asé. Tóile ítarare manúic ín dase ziín refugee óiye, ítarare e decór maze aníyore, inquiry goríyore ítarare mozbutir sáñte uggúa kanun gorón sáñte ítarare inquiry gorí e decóitta banai dibar. Yián hókumottú gorí don sa hoódde. Tó aró hoódde kella hoilé, LND hókumotore hoódde, military hókumotottí decór maze de asé, mani democracy aníballa bóliyore nengan dhagaiye hoódde, 1988 lóti hoódde, giyare, Borma military hókumotore hoódde pressure diyore de asé, NLD hókumotore, Aung San Suu Kyi hókumotore de asé, ere decór maze democracy aníballa golai diyé de. Nengan dhagaiye. Tóile hás gorí de asé, ehón haliyan zibá hókumot asé, NLD hókumottú iín ziníc iínore gom gorí buzí faron sa. Toi eçé aró hoódde, fact finding mission or hoódde, hotá hoódde iín hoódde fúna no forer, hoódde iín elaka ba hoódde iín hoódde bekar hotá. En hoiyóre ziín hoódde hoór, iín hoódde decór bútoror midiyattí hoódde. Lekin héçe ziín hoódde nengan dhagaiye hoódde hotá asé, iín óilde hotá, iín óilde fúna forer de hotá, iín óilde mana forer de hotá, hás gorí de asé NLD hókumotottí. Be hoódde. Hoódde eçé arekkán mesal di hoiyó. Hoódde ítara hoódde Rohingya ók, Bangali ók, hoódde iín añára ikká no zari, hoódde añára yián, mani, ítara, yar agottú ekkán mesal dito hondilla, Cinar ente hoódde kissú hoódde Cina ókkolore hoódde, Cina buli hoiyóre hoódde tarare hoódde e decóitta mani loiyé, e decór maze nangeta boinne ítara. Ítara Cina to no mani loiyó, nangeta bani. Tóile tuáñra yar Rohingya hoi mano goi, Bengali hoi mano goi, zemani mano goi, hoódde sual yián no óiyer. Manúic iín e decóitta, iín e decór nangeta bana foribó. Iín manúic iín e decór nangeta bana sa. Rohingya de añí Bengali ke no zariti. Iín hoódde. Tóile ar asé, eçé de asé, e hotá hoódde iín, zibá hoódde, fact finding mission hoódde, hoódde iín hoódde alga hotá, hoódde iín hoódde bekar hotá, iín fúna no forer hoódde, añí hoódde nize buzí no fari ítara iín ki gorédde. Hókumote ki gorédde añí nize buzí no fari. Agirte en hoiyóre, mani, hótom gorí diyé mor báiyain. Toi yiánor kúlasa óilde eddur, zará Burmese buzó, eçé siyon siyon hotá hoódde bout fori giyé táibo, iín buzí faribá. Hákikotor maze óilde ítarar hotá buzá zadde, ite uggúa insánor uore, itattú insaniyot asé, manúic ziín de asé Bangladecór maze refugee Rohingya ókkol. Ítarattú amyotha mappoding accíl, amyotha mappoding bodoli dibo hoiyóre, ítarare white card dóra diya giyé, héndilla maze decór maze fosad ói giyé goi, manúic de asé refugee ói giyé goi. Tóile e inore inquiry goríyore, manúic inore inquiry goríyore, e decóitta banai foribó, ítarattú de asé, kella ítarattú sobut ókkol accíl de tálla. Tuáñra Rohingya mano goi no mano goi, lekin manúic ín de asé e decóitta banaibálla hókumotottú de asé, héndilla sini ókkol gorí don sa, mozbutir sáñte. En hoiyóre de asé, hoiyé de hotá bái, buzí za.